Марыхә ашьха ҳаракыратә фронт 2023 хықәкы хадас иаман Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан анемец фашистцәа ирҿагыланы еибашьуаз, аха аҩныҟа изымхынҳәыз асоветтә солдатцәеи афицарцәеи рыԥсыбаҩқәа рыԥшаареи анаҩс урҭ ишахәҭоу еиԥш анышә рамадареи. Аекспедициа мҩаԥысуан ашьха ҳаракыратә ҭыԥ аҿы, аӡиас Аладатәи Марыхә аҩхаа аҟынтәи Алада Марыхәтәи аҵааршәыра аҳәаа аҟынӡа. Ишдыру еиԥш, уа август 1942 шықәса рзы имҩаԥысуан аибашьра ду, избанзар анемец фашистцәа урҭ аҳаракырақәа рнапахьы иааргеит. Асовет Еидгыла аибашьцәа изныкымкәа имҩаԥыргеит ажәыларақәа. Амза 5 рзы, сентиабр 5 рзы акәын абарҭ ахҭысқәа аныҟазгьы, аидысылара ӷәӷәа анцоз. Уи аазырԥшуа даараӡа ирацәаны иҳаԥшааит аџьаԥҳани абџьари усҟантәи аамҭазы рхы иадырхәаз, ирацәаӡаны иҳаԥшааит апатронақәа, иԥжәаз агранатақәа. Хыхь Марыхәтәи аҵааршәаҿы убрагьы ҳбеит абри ашинель ҳәа изышьҭаз ахәҭак. Убригьы убра 78 шықәса еиҳаны убра ишьҭан, аха еиқәхеит. Иара убасгьы наҟ-ааҟ, нас, анемецқәа ахьтәаз, нас, уаагьы рхы иадырхәаз аконсервақәа, атушонкақәа уажәраанӡа ишьҭоуп. Аекспедициа шьақәгылан 10-ҩык рыла, уи амҩаԥгараан иԥшаан ҩыџьа асолдаҭцәа рыԥсыбаҩқәа, аха дара рхаҭара шьақәзыргылаша амаҭәар ҳәа акагьы рыцмызт. Ахаҳәқәа дууп, нас ирацәаӡаны ишьҭоуп, ицәгьоуп хәыҷык рыԥшаара, аха уаанӡа иҳамаз аинформациала, насгьы ахсаалақәа рыла иҳалшеит ҩыџьа Асовет Еидгыла еибашьцәа, нас, рыԥсыбаҩқәа аԥшаара. Иҭаҵәахны иҟаз убра аҭабиаҿы, нас, уа агыгшәыгқәа ныҟәоит, ижәдыруеит, амшәқәагьы аԥхасҭа рырымҭарц азыҳәан абарҭ абас ицәыӡӡаны ирыман, нас, ахаҳәла еиқәҵаны. Рыхьӡ зҳәо ҳәагьы ҳԥыхьамшәаӡеит, избанзар уа, нас, ҳахьахәаԥшыз ала иҵегь наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟагьы иара убри аҭыԥ аҿы иҵегь аԥшаарақәа мҩаԥгалатәуп, избанзар ҳара хәыҷык амшгьы ҳԥырхагахеит, ҩымш ақәа ӷәӷәаны иаауан уа, ауаҩы дтәартә еиԥш, дгылартә еиԥш уи аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт. Аԥсны ашьха ҳаракырақәа рҿы аныҟәарақәа мҩаԥысуеит 2012 шықәса раахыс. Ҵыԥх имҩаԥгаз аекспедициа аан иԥшаан 10-ҩык асолдаҭцәа рыԥсыбаҩқәа. Уажәтәи аҳәаақәа ирҭагӡаны иԥшааз ҩыџьа асолдаҭцәа рыԥсыбаҩқәа ҳаԥхьаҟа ишахәҭоу еиԥш анышә рамадара азгәаҭоуп, аҭыԥи амши рзалхны. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.